Good morning everyone, welcome back to my channel. Nani yang buha busa tapno. Tuma busa kagam de thutai no tongkho. Sakla busa sija mane kola adha ghonta rok kakhana ang ri chum suna hini tharani. O somoi no sija kake bini baba bai kalangwi thangmani. Taphano bamjai phang tamno ri chum sui phaidrop. Buha busa rok thungwi tonglai. O baba. Baba. Jatho, tab sakla bwsano bamwi ayang phataro thangkana, ama ayang mai misongwi tongo, 8:24 tamwi tongo tabuk. Mwkhang rok sui paikha sakla bwsa. Tabuk khe chwng yang phailaikha. Amani gana o ama oro tabuk mai misongwi tongo. O, mai songwi paikha. Dal bo songwi paikha. Tabuk khe tei mungsa mui sona nai tong. Wngkha, phungai simi satung kai hinwi nono samani. Tabuk khe satung kai tongkha. Pura satung chang chang wngo. Baba, genji twi haikha, genji chumnai. Baba no. Mai songwi paikha ama, oro khe dal, tabuk babu. Atwi hayo silver a. Abono ama tabuk sora bai songnai, sora, emni to sora rwna nangya kha, ama sora rwgwi nakha khugwi. Tabuk khe ama a baja khaikhe. Ma songnai ama haya da? Ma songnai hino kotorni. Baba, nahandi, tini hor thanai o tamo khaikha sakla bwsa. Bukur khogwi paikha. Oro bukungni yasku kolok kolok. Miya sukurbar, miya yasku rani phano pogwi thangkha. Khe tini sonibar teisa rai magla. Khwna roibar, khwna se yasku rai marisinai. Khe thutai rok tisa jaya kho, tabuk sakla bwsano khato mokol twi twi no thutai rok tisa paigana. Sakla bwsani babu khe kora asujak. Kuina katala khai. Bo khe yang, podda khai ayang. Podda bini mwkhang bwskango. Thuruksa rok kaijakma hai khe. Baba, hai khe da asugwi tongsino. Thuruksa rok kaijakma hai khe. Songwi paikha. O nwng wab khailiya. Hakhe songnai himani. Songnai himani, hakhe chana muchungya. Sora jodi maiya khe sora chanai. Haini sao. Ang sedi maila miya muya bai sora ben bwtwi khaimani kisa phano maila. Chana muchungya. Haino ari kha, phone nyari kha. Yak bara. Jotono se songmaya. Ama se songmaya hai. Ko ama sora no a bai songkha. Puila khe ama bai ang uansuk-laimani sora no a bokhorok bai simi songwi. Ano khe piyaji khainai hinwi ta, piyaj bai songnai doina bwlai rwi. Bo sora chanai hinwi sao. Emni khe to bo sora chathaya malo hinwi khe miya berem bwtwi khaimani muya bai sora maila sora thas khe mwnwi thango hinwi. Khe amono ama tak a piyaji khailiya sora ono a ri rwkha. Phoncha, phonnwi, phontam ri rwkha ta. Bo khe baisi thangkha ama. Tei bokhorok. Som naina ringo, thang som naina gana ama khe to oro maituk hui tongo kusung khe waisano. Phung ayari sui lamwi rwbai mani, tini saimani bo somoi jano ran no, patal patal ran thotok, kintu khenta rwjari ran glak tini. Sakla nai no kalang thamani bini baba bai. Bini baba bamwi asukjak. Baba, papa bamjagwi tongo. Papuli. Thutai rok tisai paikha. Sakla bwsano oro mokholoni uri rok thebwi paibaikha. Mister Singh no mai khuri rwmani. Wngkha mai se chabaikha bo. Bono mai khuri kabui thutai rok phai tisa phaimani ta. O, ani papa lok khe olo lokojak. Ani baba khe sakla bwsa khe olo logoi tongo. Ang kam khaimani nai tong yang waisa yang waisa bai. Andi tubuya. Ama biscuit chari sakla na hani rade pote khe mokholoi ton khayang. Ama buyang rokojak. Baba, bwslai tilik tilik ongwi tongkha bukugo na han ta phano. Thokjakma ta bo biscuit. Han nira khe mokholoi tongo tam yang khanai phaikha se bo biyang. Kitu kitu naina kaisa. Kitu kitu naina kaisa. Kitu kitu. Kitu kitu. Phungni mai twi chawi berai haikha pingi songra rok thangwi. Bong aro ni thangwi hai se sakla bwsano kalangwi tei kwchang thangpikha, chini wifi ni rang pai thangkha. Hwnkhe o dara no Google Pay twi pay khai rani bagwi net to nang ble, hwnkhe bisa song thangwi hotspot nai. Bong aro thangwi dara bai kok rok sai pay khai khe. Bisa o phai tabuk. Tini sono bena talang thang sini, hai sini buyang ama khe mai chai paikha. Tabuk khe computer bai thulai dong oro. Twi tukurwi sakla bwsano sari paikha. Tabuk khe bo mukti phai tongkha tw. O gule nini kong sai tongle baba. Wngkha. Tabuk khe mukti phai tonga hinwi sadi. Thusinai si tabuk. Thusinai si tak tamwi tongo he. 12:40 tamwi tongo. Tho tak sakla bwsano mukti paikha, ang to nok phari paikha. Sudu tuguna chwngno nokno ui kalang twi tugui hai sinai na. Babu twi tugui phai tak mai chai tongo. Babu ang tola thangnai. Tei ama mai ri tong babu no aro Mister Singh to huri thangmani aphuru phaikha, phai pore tiprasa bo bazaro thangkha. Tei bukhukno hai khe tongkha silama. Ha? Ii baba. Ani motom kuchu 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 kuchu. Baba no bini nana thani ri rwkha, ii, kolai rwkha, hui rwdi. Ama tak mothogra tho, ko babu twi tugui phai mai chai tongo. Ang khe tak Pinky songra thanggana. Jamura mukhi salamka, phungayo sai kabuka norok jamura mukhi salam khe ano sadi. Ang chanai hinwi hinkhe aboni tabuk ringwi thangkha. Borok tabuk jamura mukhi sal salamka sini ano ring phaikha. Sai tabuk si salama ano. Dara aswk kha tabuk jamura mukhi salamnani bagwi. Pinky kongrai wngwi tongkha. Joton chalai tonglaikha, bagwi paikha. Tabuk ang bwsagana ko. Mister Singh bo sok paikha. Chwng chai tongmani jora, bo khe to chaya, bohok yogo hinwi. Tabuk khe thumwi tonglaio. Ama, twi thok ya kho. Sakla bwsa thoka, ama sakla bwsa logi logi tong. Nobar sip sip aram nang ta, hatani nobar na aram, nok bising busuk tungphlai tong, saiman nokni fan. Twi thok ya kho, tabuk ang aro nasujak, yang hatani nobar sip sip dohing gla paijak, nobar thaske phaio. Ama twi thok hai khe, khanai khalai tong. Mister Singh khe wngko, wngko buko, selo sarogwi pipe talangwi gate o je tola o hasing wngwi tongo, gate ni o loha o ta. Hingke abono susai kai hai khe. Bo tabuk twi tukunai. Kogwi thangkha ai, hai sibla. Abo kisa rai khibi rikhe. Ma bosok thadi thangkha, bike bai sinjagwi se wngkhana. Twi tuku bai olo ang bo tukuan. Tak video editing khai tongo, oro achuk todi nobar sip sip. Nokni fan nobar tab kutung. Natural nobar no aram nango. A kotorma mankha. Dara song nomwi tongo, borok puskini o. Twi tukui hai khe bo, twi tukui phai tok mai chai tongo. Ama mai bugui chari tongo. Hingke ang khe oro rogo twi. Rokojak, rogo twi video edit. Khaibe ka repeat khai tongo, ani sakla bwsa tabuk tujak. Bwsai o kho hin tabuk khe ang khatui thui tongo, tak tamwi tongo, kokno rok naisiri koi tang tei sali bukhuk bai. Twi tukui phaiwi mai hai dora hampura ma chakha yang nokha somwi nobar sip sip ongwi tongkha ah hindi ko. Yang pura nokha rok somwi tong bai kha. Nokha som baijak. Nobar bo sip sip hingke tho tabuk yang ri chum joto rw bai gana. Kaisa phano rw jaya. Haino taratari mai ma chakha nobar sip sip aram nang sugui tongkha bo o nogo. Bike dadi hinui ma sanai. Watwi waya khe to olo sanja jora tikhlai manano. Watwi wakhe watwi sinai si bike nogo dai rw. Sakla bwsa o thuma bwsajak si. Thwi bwsawi laptop rok khaiwi tabuk. Amani thani ama nai tong. Kaisa ni khang twi tugui. Mai chai na hata. Ronai da roya da wansugui tongkha ni. Nobo sip sip pora aram nang sugui tong. Aman sari bahai khe lori tongkha nobar phainani. Watwi rok wano hinwi nahani ri roi pai manle. Watwi se walaiya ta khe. Pila la ui ar Mister Singh o nogo mai chabai no thangwi rok twtwi mobile nai tikhana. Totra koyang bayang khe ono nokhorwi hai khe. Ama khe bol philwi tong. Buka watwi ni khe tamo twi phaijagwi tong sa twi charger, charge kwrwi kisa phano phone. Nini bwswk charge tong ba? Ala se phano kwrwi. Waliya watwi. Baba no khe oro mokholi ang tabuk charger nai nai hinwi than nai male bo phai rwkha. Baba! Sakla bwsa bai ama khe ko oro aswk laijak. Eto khono si watwi wao, waman to wao, watwi o tam gam mwkhra kaila lai ma hai ta. Satung bo tongo, watwi bo wao hinwi. Watwi misi misi wai tongo. Oh. Miyan hai, miyan hai, nokla siya watwi. Han, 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 sakla bwsa aswk khe dustami kari kha. Ta Pinky song nogo phai kha, haiba main dustami thai ya. Kepleng ong jago sen. Iya. Nokha daw sen kepleng. Oh, phul phul khe oro a swlamwi tongo. Pinky khe a swlam bai si, a sujai tongo. Phai ko, khata sulai tongo fan tola bo. Chwng ma hayang ho kisa, oi watwi kisa, misi misi wai. Hinkhe satrai songna bo wngwi tongkha, ama nok rok phari paikha, tabuk satrai songnai. 6ta, 6ta po, 5:46 tamwi tongo tabuk. Khe sakla bwsano mokhli rwmale eng, eng, eng kabwi tongo, rokoya kubo. Hingke abo achugwi tongo ta tabuk. Hai ta na? Tamo current bari rwsa. Current thang paikha si do. Sakla bwsani kobongno supka naithokma khe supka soma khe abo si kobong chugwi thangkha ta sakla bwsani tola bangwi thangkha. Ongya kobongni ri chikonwi thangkha. Khe belai kuchuk wngwi thangkha kobong. Abono ama tak tei phersa khutung sukrubwi tolano wngko takari o khe. Rwkhlai nawi bisingo ri bara tongkho, khe o rino tei kisa kotor khainai khe. Kaisa kamno waini ma khaya diba? Sarik jora bo sakla bai ang. Ang Pinky songnai berai tong phuru, amai ang subui tong. Amai sakla bwsa khe ko. Oro rwkhlai thungwi tongo. Ang khe oro rosum piyaj rok joto moso moso nang ready khaibai. Yang thapa o, gas thapa o ta. Kore bok se rwkha kutung oro thu. Oro 150 taka ni mangso tubu babu. Babu po bo songdi hino hinkhe bono alu tinta nakha, babu kwnwi ang kwnwi bo yang ko. Oro mos mosla ready khai pai kha thot do twi songna sakla bwsa bo chanani jora wngwi phai tongo tak tamwi tongo 7ta bahanno. Emni si tini sakla bwsa tao doti bwsa khe doti thuna nai ang bo tak 9ta hinkhe thu. Bono 8ta o songwi pai khe thanong nong tei 7:30 9ta tam khe 9ta hwn bo khe abono ang tak munya sombar di pai mai boksi painai pressure cooker o mai songwi pai khe no ama sakla bwsani bagwi ata songwi pai thu. Twi kutung boi rwkha, twi kutung khe oro twi kutung no mui bwtwi rwnai, ar twi kutung thanda wngkhe sakla bwsani botolo danai, twi thanda kwrwi kha sakla bwsani. Morok khe to oro roko laijak. Khe ang to maituk boksi rwkha, norok nukha, hinkhe mayung khe sakla bwsani bagwi ata songsinai ta ama. Mui tikhlainani songkha, amano ko sakla bwsani ata song twtwi mui bwtwi rwkha, mangso kosaina chanai, bwtwi kom khe kosa khe chanai, hinkhe amano mui bwtwi rok ri thik khe kalai thangkha, hinkhe tabuk ang tikhlaina hinwi phaikha ta sakla bwsano nai tongo, som chanai, tikhlai paisinai. Sakla bwsano muthwi maisa nachulai kha mo bai ang, Mister Singh taphano sokbai ko saboni birthday tongo, o birthday o bo aro. Bini bai khe oro mai khurui tonwi rwkha. Wngkha oro mangso mui. Babu mai chai thona thangkha, ama chai tongo, abo khe dal. Babu khe nogo thona thangjak. Tho mai chai pailai gana. Bo koito jani phaino. Thwi tongkha ani sakla bwsa. Yang ama serial nai tongo. Wngkha aswkjak ar bini bai khe mai mui twi tongphaikha he. Phatwi se paikha. Paina se naikha. Miya phatwi sanai hwnmani pogwi tongo, tini phatwi sanai hwnwi pogwi tongo. Hwnkhe tei borok phatwi sajak sinai. Tabuk thumsina se ama bo bo serial naibai khe paikha. Ang bono phone khaimani bo sao oro dara birthday, tini oro charna nai. Cake rok rwna nai haini sao. 9ta dige se ang phone. khai. Ang da phone khai kamna bono phone khai. Bo khaikha pore bo chai thuto. Hwnkhe tho tini i video bahai nangkha jotono comment khai sadi. Tini jora tei video aswk jora no khana tei kwtal video tei norok bai tini malai tongo jotono hor kaham, imang kaham.